Masya Allah, ini abang, empok, encang, encing, cakep-cakep banget, botok-botok banget. Bang, rumah gedongan, rumah Belanda, pagernya kawat, tiangnya besi. Ini abang rombongan dari mana, mau kemana? Kalau lewat sini kudu ada bahasa permisi. Waduh, Bang, sebelumnya saya mohon maaf kalau kedatangan saya, Bang Wildan, orang tua beserta rombongan kurang enakin di hati abang semua. Awal kata yang baik saya ucapin Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, kalau kata Bang Wildan, orang tua tempatnya keramat, kalau ngomong sama dia jangan pernah kita nyakitin hati. Saya, Bang Wildan, orang tua beserta rombongan datang dengan segala hormat. Mohon abang bisa terima dengan senang hati. Waduh, kalau masalah terima mah masalah gampang. Apalagi niat Bang Wildan sama rombongan baik, udah pasti saya terima. Bang, abang tahu buah kenari? Tahu, Bang. Bang, kalau makan buah kenari jangan ditelan sama biji-bijinya. Kalau emang abang sama Bang Wildan sama rombongan udah niat datang kemari, saya pengen tahu niat, maksud dan tujuannya. Jadi abang dari tadi berkoar karena abang belum tahu maksud dan tujuannya. Belum tahu, Bang, kali abang rame-rame mau ngambil KJP. Saya mau bukan mau ngambil KJP, Bang, lansia, lansia. Lah kali rame-rame. Bang Wildan, emang belum dikasih tahu Bang Wildan mau kesini? Udah. Sampai bingung jawabnya, bingung. Jakarta udah apa belum? Udah apa belum? Udah, Bang, udah dikasih tahu. Bang Wildan aja bingung, apalagi saya. Coba Bang tegesin. Kalau kata Bang Wildan, ada siang, ada malam, ada rembulan, pastinya ada matahari. Kalau bukan lantaran Neng Jihan yang ada di dalam nih, kagak bakalan nantinya Bang Wildan jauh-jauh datang kemari. Waduh. Jadi Bang Wildan datang kemari lantaran Neng Jihan. Lah iya, no, lihat apa, Bang? Demplon banget, Waduh. banget. Ilah. Bang, tolong bilangin Bang Wildan. Kagak salah Bang Wildan beli lemari, tapi saya kagak ada kuncinya. Kagak salah Bang Wildan sama rombongan datang kemari, tapi saya Jihan udah ada yang punya. Waduh, Ayo dah lu. Udah ada yang punya. Wah, ini. Tuh. Bilangin. Eh, Bang Wildan. Woi, nama orang jangan diganti-ganti. Namanya siapa? Wildan, gua udah dari tadi di mari. Lu Oh. belakangan. Iya, namanya lu jagain pelan-pelan. Itu masang dekor kembang. Tenang Bang Wildan, urusan cengcer memang urusan kita. Kalau kata Bang Wildan, Bang hujan gerimis lebaran Cina entong nangis minta dimandiin. Biar kata Mpok Jian udah ada yang punya, kagak ngerti Bang Wildan tetap pengen dijadiin. Waduh, jadi Bang Wildan minta tetap dijadiin. Udah pasti. Bang, jalan-jalan ke Senayan hati-hati, jalannya licin. Daripada niat abang serombongan gak ada kesampaian, mendingan abang batalin. Waduh, abang jangan sembarangan. Bang Wildan udah rapi bawa orang tuanya, bawa rombongan, disuruh main batal-batalin aja. Nah, abang batalin orang udah ada yang punya nih si gondrong. Lah kalau kata Bang Wildan ngomong ibarat mandi kepala basah, masak nasi jadinya bubur. Biar kata nih Bang Wildan serombongan mati kepala tanah, kagak bakalan nantinya Bang Wildan mundur. Waduh, jadi abang kagak mau mundur. Habis Bang diunyeng-unyeng warga kalau main mundur-mundur aja mah. Nah, iya dong, ribet ya. Bang, sekarang begini aja, ikan betutu matinya ditusuk dalam kuali kudu dimasaknya. Eh, ini palang pintu Pok Jian kagak ngizinin masuk sebelum abang penuhin persyaratannya. Jadi kalau mau ngedapetin Pok Jihan kudu ngerobohin abang punya palang Abang pintu. kudu robohin saya punya palang pintu, kagak gampang dapetin Pok Jihan. Ah Bang, kalau kata Bang Wildan jangan kata palang pintu, palang kereta tadi pagi Bang Wildan gigitin. Gue sepak Wildan kalau debus. Nah kalau emang syaratnya begitu, sampai mana juga bakalan diturutin. Oh, mau diturutin? Udah luping dari Karawang kedipin mata cari menantu. Abang pasang kuping biar terang nih, ada di Jawara Pok Jihan satu persatu. Yang mana orangnya? Ayo, yang gondrong dulu bagaimana nih? Ayo gondrong. Maju, Eh, bewok. Maju drong. Lebaran jigo. Eh, Bang Wildan, kalau mau tahu dalamnya rawa, eh Bang Wildan perlu tahu ini namanya Semanan. Kalau mau tahu ini namanya Jawara, Bang, dikit suka kemana? Ini Oh, ini jagonya Pok Jihan. Ini jagoannya Pok Jihan. Boleh lah. Karena dikit lagi terbang itu. Cukup, jangan banyak-banyak. Banyak dikit, bayaran sama. Banyak ini bayarnya sama ya. Sih? Belum tentu kan dibayar. Waduh. Ini jago bukan sembarang jago. Di mana-mana SD 6 tahun dia doang 3 tahun setengah. Oh, lantaran pintar. Kagak ada biayanya berhenti. Ah, bujuk orang susah ah. Kalau emang begitu Bang, ikan bawal banyak di kali, abang jual, Bang Wildan beli. Musuh kagak pernah Bang Wildan cari, kalau depan mata pantangan buat Bang Wildan lari. Bintang sawan-awan 1001 Bang Wildan yang hitungin. Abang berapa banyak bawa jagoan? Nih biar jagoannya Bang Wildan yang bakalan ngarepin. Ada. Ada. Tolong Bang. keluarin Bang. Nih, mana ya? Wah. Bang, Oi. sabut kiri, sabut kanan belajar silat di kelurahan. Walaupun sama dia punya permainan sedikit, gua buka bola. Oh. Udah baik-baik, lalu gua lagi apa nih? Oh, Bang. Lagi ini bener. Gua masalahnya ngap naik tangga. Kan tadi gak elit. Nah, gua naik tangga bukan naik lift. Ah, ada itu kali. Kagak ngerti dong orang JJ dari bawah udah lepas sendal. Lah aja kagak bisa mencetnya. Iya. Nah, coba deh. Ya, yang apanya? Lu lebih maju aja. Mau lumpuh. Ya iya udah. Gimana? Ayo maju. Maju. Ya alang-alangin dong. Mana? Mana orangnya? Bang, Hei, Lah pegang apa? Lu kan bajanya pegang ini. Lagi lu mau aja. Aku mau dikasih. Eh, nurut gua jadinya begini. Sekarang Kenapa? ini nih abang mau masuk. Hah, enak aja. Kalau gampang mau masuk mari. Waduh. Lah, Jadi lu yang ngalangin abang gua buat masuk duduk di bangku persalinan. belum mau duduk di bangku apaan? Ah. Eh, apaan kita? Persalinan. Persaingan, Ah. pelaminan. Emang udah ganti? Gua udah ganti tolol lu. Gua diomelin mulu. Lah persalinan. Emang lu kata rumah sakit. Bang, Hah? sekarang begini gua bilangin sama lo. Ya, Buah kedondong berbiji akar. ya. Pun padi kulitnya emas. Bener. Ini gondrong bukannya pendekar, kalau mandi jarang keramas. Oh, ya. Balik nih. Waduh, ajarin dong. Oh, lu kok tukang pantun? Jalan-jalan ke banjir kanal. Jalan-jalan ke banjir kanal. Banyak ikan mujair pada mabok. Banyak mujair ikan mabok. Iya, ikan mujair pada mabok. Lu iya, lu kagak tahu. Lu pada tahu? Gua Jawara terkenal. Nih, gua aja orang terkenal. Kalau buang air, Kalau buang air, kagak pernah cebok. Lah gua diajarin mandi kagak pernah sekali. Lu mau aja. Ah, Ayo, Iya. mau bagaimana? Lah, Bang, golok gua golok tajam pagi gua asak siang gua gerinda. Ya. Eh jangan lu bilang gua kebangetan sedap. Lu pulang bini lu jadi janda. Lah, orang gua belum kawin, jadi jangan dari mana sih? Dan lu nggak jadi jadi. Tadi ini juga kawin. Belum kawin. Saya kagak laku. Sembarangan kalau kata. Ya. Ya. Bang, Nah, kalau nyelawat pakai baju hitam masang pakong bikin orang sinting. Bener. Nih, gua kalau udah kenal yang namanya berantem, kong lu bener gua banting. Buset. Engkau gua dibanting. Lah iya kan sama. Iya. Bang jangan takut sama serdadu. Senjatanya cuma belati. Iya. Nih hari dua jago mau diadu. Kita bukti siapa yang bakal marah. Wes, kakinya datar amat. Pegangan. jago jago apa jago? Iya, lah nggak apa-apa, gua takut. Takut. Ayo, ayo, ada yang kemarin. Ada. Banyak. Iya, Pak. Berantem, berisik gua berantem. Bukan apa dia doang berisik semua. Lu main malam itu mandi apa kagak sih? Apa? Mulut lu bau banget. Lu jangan mengatakan jujur. Gua di motor ya tadi tahan. Gua jalannya kebagian. Jam 6 gua bangun. Mandi juga belum, makan juga belum. Ayo. Ayo. Go, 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 go. Go, go. Oke. Go. Ayo cabut. Ya, oh alhamdulillah. Wah, syukurillah kalau ada, tambahin lah. Belum gua cabut. Apalagi gua cabut, lima melangan ada depan gua. Oh, ini 100.000. 100.000. Hah? Ya benar, benar. 100.000. Ayo. Pokoknya lu tenang-tenang aja, orang sini lagi pada ngerogoh kantong. Oh, mau nyawer. Kenapa hanya pada gatel? Wah, dia mau nyawer kali. Eh, wah, punya orang atu-atunya. Punya orang atu-atunya. Bakal kayak lu. Gak punya gua atunya. Gak apa-apa lu belum kawin. Sian kan buat masa depan. Belum ada yang punya. Eh, Yo, kasih. Ada lagi? Wah, banyak. Ada Bang Wildan, ada banyak lagi. Lah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, ini ada nih. Elah jauh banget. Waduh. Mau masuk aja. Eh, lu ngapain? Tadi lu main dewek-dewek, gua kagak diajak. Duit bocah kasihan. Kagak mau dia, duit bocah. Siapa neng neng? Eh, Dong. Emang apaan itu? Coba gua lihat asli apa palsu. Asli. Biasanya kalau duit masih kaku banyak yang palsu. Asli cuma. Ini gua lihat, ini kan pakai kacamata. Iya. Kalau dikepret kacamatanya miring palsu. Iya. Oh asli. Miring. Enggak miring asli. Ini amat ya. Itu bagaimana? Pegangin. Gua dulu. Gua tadi suruh pegang dia. Ayo. Ayo kemana? Ini mau masuk. Siapa? Abang. Abang siapa? Wildan. Ayo. Bang Wildan dari mana? Dari nanya lagi aja. Sukoharjo. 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 Hah? Ayo. Eh, Harjo. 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 Eh, kalau Tejo di situ, iya di sono. Apaan tadi? Sukoharjo. Sukoharjo. Ya, Dari Sukoharjo kemarin mau ngapain? mau makan. Eh. Mau ngapain, Pak? Mau ke depan dulu. Mau ke depan situ. Mau ke depan, Bang. Kalau mau ke depan, kalau ke belakang sono. Gua kasih tahu. Abang ke depan mau ngapain? Jangan kayak di sini di belakang saya. Kayaknya semua kondangan kali. Mau kondangan. Iya, siapa amplopnya? Lu jangan sembarangan. Lah, apa? Lu nanyain amplop. Emang tuan gua lagi ada acara? Kita hanya apa? Eh, tapi bukan mau kondangan, emang aku mau kondangan. Enggak kan? Abang yang punya acara kan? Ini dua-duanya belum. Oh, mau nemuin tuan putrinya. Mau dibawa pulang ke Sukoharjo. Siapa tadi namanya? Abang Wildan. Abang Wildan. Ah. Nama calonnya siapa? Nama calonnya. Gua belum dikasih tahu. Satu rombongan kita kenal. Zian Khairunisa. Ya itu. Lah, Dengar lu. Dengar nggak ya? Wildan. Lu denger nggak? Kagak. Enggak sama sama gua. Kurang ajar. Kenapa orang? Zian Khairunisa. Ya, Berarti namanya Kodian. Jadi jago jangan budek. Udah ya, udah emang bintang gua. Ya, ayo. Kodihan. Ya. Asal lu tahu Bang, di sini Kodihan ada banyak. Nah, ada berapa? Ada 5. 5. Mau 5 aja, Bang. 5 enak Bang, 5. Ini makan apa sih? Eh, beli kepean 5 enak lah, perempuan 5. Ah, jadi satu aja. Intinya lah. Binti Muhammad Khairuddin. Nah, itu. Apa? Lu input. Sakit belibet. Ya, itu lu kasih dengar. Benar, bagaimana? Benar apa salah itu? Benar. Benar, ya, kagak salah tempat, makanya mantongnya ke rumah nih begini. Benar. Ya. Berarti yang dituju anak juragan. Wah, kagak salah lagi. Apa? Jadi juragan lu mau duduk di pelaminan. Iya dong. Lu kasih tahu sama juragan lu. Eh, tuh, alang-alang rumah gedong di pinggir jalan. Maksudnya? Biar kagak kepala gua buntung nyokong layak. Mohon maaf, Bang Wildan, gua kasih duduk di pelaminan pulang satu rombongan. Pulang. Pulang. Mau Bang pulang? Enggak mau, lagi lu pikirin. Apa? Kalau Bang Wildan pulang, kepala gue Ramai aja capek. Juragan bagaimana damai aja? Jalan. Jangan, jangan. Kagak mau damai. Kagak mau damai. Kagak mau, Bang. Kagak mau. Ay. Jangan pakai bohongan. Berarti salah pakai lingkungan. Tuh. Ayo bang, jangan kasih lewat. Dulu, golok lu nggak mau banyak batiknya. Golok, wah. Lu tak kalah mulu. Di sini gue kerja. Ketimbang itu dulu nih. Putih bang. Ya, oke. Ya, gue yang kerja. Ya, boleh. Boleh. Bayaran lu bakal gua. Setan ke sana mulu. Emang kagak salah bang, gua copet. Lah, ini mah orang gila ya mah. Lu sama kelihatan gitu. Dia doang berantem malu pada begitu. Lah iya, kamu mau kawin. Tadi sekarang aja belain Bang Wildan gua nih. Aku lari lu, lari. Ayo, Ayo kagak bawang. Dapat duit. Halo, bisa saweran banyak dapat nggak? Banyak digoceng doang. Tadi dilempar banyak bonek. 7.000, 7.000 dah, dapat filter doang gua. Filter mahal. Tadi gua kan kemari, gua pindah kemari. Makan lu. Sekarang sono. Udah. Berarti lu di sono depan. Ada nyawer. Eh, pegang. Apa ini pegang lu? Ayo, buka. Ayo. Tuh, kalah mulu sih. Ya, elah. Dia ngomong yang bukan tangan doang. Ini, emang punya ibu monyet ya. Jagain. Tenang. Tenang. Ayo, jagain nih. Eh, kiss. Oh. Bapak aja, bapak aja, bapak begini. Lagi lu punya temen kagak perempuan. Jagain, jagain, orangnya lu jagain. Apa lu? Nih, Bang, nih, gede nih, gede nih, gede nih. Oh, gua dibagi. Ini mah gua mah dibagi. Makasih banyak, Bang. Oh, alhamdulillah. Kita doain yang udah nyawer. Semoga panjang umur. Amin. Dimudahkan rezekinya. Amin. Yang ada di gedung ini semua ikut nyawer. Itu berapa? Oke, jangan kurang lama ya cepetan. Ya, nggak bisa gitu. Gua tanya bocah, berapa nih? Aduh, ampun lah. Lah, itu berapa? Eh, Ya. Lu nggak bisa hitung, nggak bisa hitung. Eh, ini cuma 100.000. 100 dari mana? Ini berapa nih? 100. Ini berapa? 100. Ini berapa tuh? 200. Ini berapa? 100. Ini berapa? 100. Ini berapa? 100 tambah 200, 400. Nah, yang lagi aja. Bang, diambil bang. Bagaimana ini besar? Ah, nggak apa-apa sih dibohongin. Ada ini dia nih lagi main golok. Hati-hati, goloknya beneran. Oh, udah nih goloknya. Apa lo? Tuh. Apa? Yang mau enak mah dia lo. Yang mau enak? Ya. Yang mau masuk siapa? Lo. Juragan lu. Iya. Yang bawa kemari siapa? Gua. Lu tanya mau masuk apa mau pulang? Aja nih, Wek. Ya. Abang mau masuk apa mau pulang? Saya mau nanya nih biar tegas sama abang. Mumpung baru golok saya nolin direbut buat bini saya. Jadi bang, ini abang benar-benar yakin datang ke sini mau bawa pulang kok. Yakin? Yakin? 100% yakin. Bang, ini kan ada yang abang mau nikah, yang abang udah nikahin ini kan anak orang, bukan anak kucing, bener nggak? Bener. Yang artinya ini dari masih kecil sampai gede begini, sampai abang mau bawa pulang dirawatin sama orang tuanya. Ya. Dikasih sayang sama orang tuanya, dididik dunia akhirat sama orang tuanya. Siap? Jadi pengganti orang tuanya? Siap. Siap? Buat ngebawa dia ngebimbing dia dunia akhirat? Siap. Sekarang diawali dengan kata bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Udah dua langkah, Bang? Ya, lawan. Ya, ya. Bangga lagi, bangga, bangga. Mau nambahin 200. Sebentar, ini bentar. Asli apa enggak? Asli apa? Asli apa enggak? Oh, asli. Nah, Ada salah-salahnya. Emang udah pinter sih, Bang. Ayo. Ya, udah kayak ini diputer. Ya, dikorok-korok. Ya, ya. Ini jago abang kesian bener ya. Ya, Ya, ya. Udah bang, jago saya habis. Jadi bagaimana bang? Jago abang udah pada didobrak. Nah, bang, tar dulu, karena bang tahu makan permen jangan diasinin, makan asinnya di kandang kuda. Syarat pertama bang Wildan udah laksanain, masih ada syarat yang kedua. Kalau emang masih ada syarat yang kedua, abang sebutin dan bang Wildan yang bakalan ngebawain. Bang tukang sebutan keluarnya malam perginya muter lewat Keranji. Bang Wildan jangan cuma bisa datang, saya pengen denger juga Bang Wildan bisa ngaji. Waduh, jadi abang mau ngetes bang Wildan ngaji. Lah wajib bang. Bang, kalau kata bang Wildan namanya orang hidup pasti diuji, punya hati kudu disabarin. Bertahun-tahun bang Wildan belajar ngaji, lalu sikanya biar muridnya aja yang bawain. Oh murid yang bawain. Baru 3 hari belajar. Oh, ini dia. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ya. Bang. Muridnya Bang Wildan yang 3 hari baru belajar. Sekarang Bang Wildan udah boleh masuk apa belum? Aduh Bang, saya kagak bisa ngucapin apa-apa, saya cuma bisa ngucapin manggah, bukan sembarang manggah. Tinggal satu, tolong dipetikin. Saya bangga, bukan sembarang bangga. Emang mantu yang kayak Bang Wildan yang keluarga Pojihan Arab-Arabin. Bang, gue butuh matanya ditusuk buat gimana dari Kramat Jati. Ini mantu sama besan silakan masuk. Saya terima dengan senang hati. Ahlan wa sahlan. Alhamdulillah.